habar lang ke thejok chiri kep so se asok lang pon piet Dolomara long ta ingdeng ing ko runner cap havar risonim so rongaje talon pon Penap ingdeng pli PDC ke amhang ke thekarni talon nunji Kardom piniprantam bertalong penili sami jilihan sepi non arjik tha bertang ton pen Kar benglong arara tumke ong dung atum methang kachu e sok pensi ningkan kang them aneom ke chodum si ke ong jong si kachu e tang asokle na hok et lo tangte ningkan eseka an ke chojia phan kamatha ke sung doko kason si nang manda titi Lason si kedam tang preni phai inkora phli aningwi West Kar Benglong Meghalaya State kedai tapat ahavar along arve ke jangpar pekajok tapat ahavar lang theduran pinu Bangso alang ke thia hot tapat aradam ningka nese ke chojia phanpu kacho eto sompon lapen ke rotpon tang asok lang ke pon perajok radadum kamatha ke sung nang dokoklo tapat lake hamren rong so pipen kilometer phoket se kahilo Meghalaya hoy kedai aronglo e jovet alang ke the pharo capsu se adang ke the pi ke rotanga sok amuthe do anta langpon pfc habit haramajo korpi laplo rongni aradatum ahidi asok langke pon piera sonsi karbenglong life apherangki birsing ti so asok sitami langke the pon piera jok ningka nese ke chojia phan radatum kamatha nang dokokno to pinili karbenglong life apherangki pen ladak tapadarong alongan wanglong kedam tang taring korap liajo arve ke thepi penajok ladak tapada ha waralong phare kep to se asok lang ke wan pen habit haram ke koi hup ke koi chi la puson abir talong sinili dak tapada rong alongan na humri lo asi alang litu masok kalukson lake idon na da sok kalidak prai phare kep asok ke tapuson sila lang royat dangan ke nang hijik che abu nang koi thipsi nili theklong lo li lake nili ni thomong bong se rot petang det lo la pen ke muthi I peng ta nili mandu pilut long lelang la chiri hinia long li ke lake nili I muta cholong num de lo lang se nang pon pidet lo sel aket he ke ding atum phansta me nili tuning ri parpik lo nili phan asabak nikirap dia phan la si ban ning thelo konsel pensta me li tu phan nangrap po kusin ning thelo Nili tumasok lang ke thena ke pon piat ki nitum kopi si ningka nese ke chodon poma lapen o somara tama phan koson pensi kachelana pon poma lasi karbenglong autonomous council kachare tuma hinpen eson ba kakerap nang pia sonti mesenji pusi karbenglong la pherang ke thengno along kachuningri padupon kachuningri ba kipuang tu mangke noi tum kachari pon bom autonomous council itum lapa amreng constituency itu ma NEC Rina Baidu alang istame pen IM bas IM sar tulera mahang istame labang so itum kisung kelak sok sang ngi pon peda farman ke nang rap wigji banara wiktu pusti puthon ni non dak sentar abor gamra pen ni puthot ang tum prang tiang nu ni united lot lang hempi pen birsing tiso karbenglong live Duarbagori constituency arlo jutang ahempi dolamara long kedamtang preni phai inkoi rapho arnikang sampen ingdeng inkoi ranar kep havar risonim so rongaje katalon mesen pen pachun pon Pirdhe adang corona vor akrem kapati hurnut kedoko kang bongseta Karbi Cultural Society TRP amaitum kapen khata tengsi ephoi pen ke chengtang det ajutang pinakapotsi arni sivet sitami sideng ponang popusi ahavar tin alongta havar karbi risonim so rongaje katalona sonsi dolamara ahavar alongta paman ponno lasonsi ada por phainar kepen cases alama duarbagori aterang amaipu rajan hansepen ingthurponsi mai jutang jubat katalon pangchengpon Bangsolong alohi aman pen kachitong dot MAC Anparta Forest Board Chairman Richard Tokbi VDC Chairman Sarkoy Rongphar Karbenglong Autonomous Council EM Barem Roton Ingti
Dipu Town Committee Chairman Barim Daniel Ingti Rensing Teronatum Chitongdon Pening Aningkan Avur Ake Sopenajok Kachapate Aterangta Troxy Ansi Nang Chitongdon Chotlo Lapen Tiripi Ahin Pen Kapen Khat Ateng Tensi Saido Anta Pachon Pondo Halapu Rongagora High School Patua Klamlong Sitami Aningkan Rang Asonsi Pening Lethota ZKYF Talon Pong KCS Rongmong Veatumpen Patir Piponsi Bangso Ingdeng Inko Ranarkep Havar Risonimso Rongaji Talon Alir Alon Pensi Talon Pono Labangso Arongaji Along Nakachitongdon Alohi Amanpen Karbenglong Autonomous Council EM Kache Rongpipi Asopo Puru Terang VDC Chairman Boronson Terang BJP Mondol Maipu Sem Ingleng Karbenglong Autonomous Council EM Barem Mohen Be Chitongdon Lapuan Becheng Bithi Angbongta Rongaje Katalonalong Ki Ongdong Aradum Kelang Nang Chitodun Pusi Perangke Aphan Pachini Pong Employee sel mate nilitum Chokamar Klem Abang Tuang Bongpen nilitum Pini Habar Risudim Sorongaje Peneng Pen An Ningkan Nilo Tasong Bongpen nilitum along Katugabe Akiduki Sung Sitamedo Wafistame nilitum Lapusi Pini Hawara Mailong Kosonsi Ansose Pini mena jutang long pansi pereng unjima nasolam tipen mathasi nilitum goreng klembong abang pubang hitung kami tu an cerap dunsi pini pedengan mangke indeng hini an nilitum cerap citu duno lapen kedam tangan ke mena jongjung pen kadog we kiun an si cerap duno lapen non nilitum hiong dung apolong pini daso coronavirus abu kidukok penajok hiong dung nilitum Dolamara Pen RG Sarong Par Lapen Rongmong Vepen Lapsing Terang Karbenglong Live Chakte non malomso Dinamo Pan Birtang Ton Panik Sinang Dihinamo Bhi Puthot Bertar Jupon Thiglonang PDC ke Monsa Mahotor Kali Bonta Monsa Mamen Pen Karbi Longri Kacherai Kom Japan Pirthe Longli Ruretik Ari Chirungre Pusi Maipu JK Lijang Kapangda Pena Prenipai Inkora Troxiarni Ingdeng Hi People's Democratic Council of Karbi Longri Amhangke Thekarni Katalon Padoponji Pusi Maipu JK Lijang Pen Birta Pachetak Bon Ingdeng Pli PDC ke Amhangke Thekarni Pen Pacheton Ponsi Maipu JK Lijang Ahin Pen Kedo on PDC ke Asai Khi Klembang Lapen PDC ke Aphan Ning Aklong Pen Kedeng Mate Kachirap Kachito Kipidun Solangdo Karbi Longri Aradato Mapanta Kurwang Thu Lapen Hirjubi Pajerpon Perangke Pachetak Alolong PDC ke Ahin Pen ke Pachini Ponatengke PDC ke Amhang Kapat Heknang Koklake Bharat Sarkar Atumpen Karbi Longri Along Kedo Khaiso Khaibarim Atumaphan Aronre Pen Kachene Kaholo Kapajok Ponjia Phansi Amhang Pathek Panu Karbia Khai Atumke Ron Asokali Ingsamji Nakhai Bonta Bharat Sarkar Ahin Pen Khaiso Khaibarim Atumaphan Kaiketa Bidi Kanglim Pen Nangke Bear Lapen Karbi Longri Nangke Chirai Japhan Kabor Lapuson asai langno kangton tedera joksi PDC ke atum sai jokje methang Karbi Longri kacherai kom Japan resim kangtang otpen Bharat Sarkar atum phan kachesong Japan chisik chedang nang koklo pusi maipu JK Lijang pangdak pon Lapen PDC ke atumke Monsa Mahotor Kali Bonta Monsa Mamen Pen Karbi Longri Aparman Kaiding Pida Ari Chirungre Puta PDC ke Amaipu JK Lijang Ahin Pen Bharat Sarkar Aphan Kapachini Panalo Karbenglong Live Asa Hemalong Nangpale News Text Report Karbenglong Live Kedamtang Prenipai Inkoi Rapho Arnikang Sam Porpai Trogra Achiti Malom ZKYF Kelang Dunjipu Kedam Bomahut Rikang Mihom Lapen Pelang Pia Dagalong Men Ingnam Aingnar Kateng King Donajok Jugen Ingti Aking Chinglok Petlo Kedamtang Prenipai
angkor rapho arni kangsam porphai trogra achiti malong ning karong pen ZKYF kelang dunjipura jugen intia mithanga hempen barlo bonta kopai kelangno rikang mi hom lapen helang pi malong kopai kelangno men to waralong ingnar chitong lokno bangso habet ingnar chitong lok seta thangke pasung donabe bonta jugen intia to malong methane jon kidun pui ingnar pang thekdun long se methana phan arplung dono bangso karplung dona hot habet engnar aking abang jugen ingtia phan kapatikung pon phedajok jugen ingtia keng abang ke chinglok don petlong Katala ba ni ba sujula kisela na wi pula malaba ni ba na sujula kusa pada akule ke ke malaba ni sapu ये सब तो दरा तो बोला अमला से अमला का अटैक है नारका lapuson apor hot ke pholok jugen intia phan rongara beton cherap chitodun men heroni model hospital alongan sekelang aphan bandetlo bonta aking kaching lok pedajok kapet sekelanga hemalongan ki ponjia phansi toilo bonta tangka mahakadu repenajok ponlong ledetlo Lasi, Karbenglong Autonomous Council ASEAN Tuliram Ronghangpen Kirap Kilong Jiaphan Apopen Tuning Report. Thank you bang photo. Ama uling apita plan dulu. Ama methan injan lokko. Nangki don methan bang datang humis na don. Ama methan apa methan dulu. Madun dah kerja bang itu kan tidak. Ama na ngi thek long ten kong kong kita. Kheroni Ben Mohanterong Karbenglong Live. Balipathar Sports Association atum Pater Piponsi Karlitang Borsing Inti Chikimo Amen Pen Balipathar Sports Association Inter Club Football Kachapate Pinipen Balipathar Higher Secondary School Kapathu Klamalong Chengpon Bomlo Labangso Football Kachapate Pangcheng Pompeaprang Balipathar Sports Association Amaipu Karbenglong Autonomous Council EM Jagat Singh Intipen BSA Alama Inthorponsi Karlitang Borsing Intiaphan Kachikimo Padupon Laso phi pini kecheng si kapatupon hin aterangatumpen chepachini ponsi kachepati pangcheng ponlo Kangpu amailong Karbenglong Autonomous Council EM Jagat Singh Inti Alohi Sarpo Amanpen Chitongdon Manpeng Alohi VDC Chairman Riso Singnar BSA Pachun Maipu Dilip Rongphar Hunaram Singnar Lapen Utom Tiso Tumpen Chenglok Penang an Kethekiding Aradatumta Chitongdon Pini kecheng si arni kapathu cleared up FC pen Rongkhelan FC atum angbongsi pathu pon Labangso kapathu hot cleared up FC atum kithek lapen kangtang munakajok joy k pensi Rongkhelan FC atum aphan 5-1 goal pen chipahai pon detlo Pini kapathu along kecheng pen kijut an modon rongpi pensi langchari dunlo Labangso football kachapate along pangrumpet krehini aterangatum chepate donji Lapen Phaikoni ni Phai Trok Arnisi Angdum Kiti Kachapate Padopon po Bokajan Pananan Terang Karbenglong Live Tang Tipini Prime Time Berta Kalapon Sakang Toniklo Domi Thagmi Kardom